Marua ana te marae o Ōhine Waiapu e te nuipuku e te mātinitini. Ki te poroporoaki i a Kahurangi, Kāterina Te Heikōkō Mataira. E rua rā te māreikura o te reo Māori e tīpapa ana ki tōna marae, arā i tōna papakāinga i Rangitukia, e rua me te haurua hāora mā runga waka i Tūranganui-ā-Kiwa. He tangi poroporoaki, he ngākau aroha. I ū ia ai. Nāna tonu i whakatau te arawhata mōna, nāna tonu i piki, i tae ai ki tēnei taumata. Nāna te ara i para, nāna anō te tauira i whakatakoto hei whāinga ma te katoa. Ki a mātou, kia kaua e noho noa iho tangitangi, mahia te mahi. Mahia te mahi. Ara te pērā i te waiata a te kuia a Ngoi. Mā ō mahi ka kitea koe. Ara kua kite mātou, nā wāna mahi, kua tino kitea a ia, kua tae ki te taumata o te kahurangi. Oh, he aha, he aha kei tua atu o tērā? Tētahi āhua o te ao Māori. Ka mate he nui ngā kōrero kei a mātou. Engari ko te whakakīkī ngā whāruarua kua mahue mai e kōrua, he kōrero kē anō tēnā. Ahakoa e poroporoakitia ana te iwi kāinga i tētahi o ā rātou tohunga i te reo Māori, tērā anō te wero i te rā nei, hinga atu he toa, ara mai anō he toa. E kimihia ana e tātou he tohunga anō hei whakakīkī i ōna whāruarua kua wehea mai e ia ki a tātou. E rapa ana raini tātou i te tokomaha o ngā Kātarina hei whakakī i tana tūnga. Ahakoa te aha, ko te ōhākī i waihotia e te heikōkō, e kore e warewaretia. Koinei te āhua o tēnei tohunga e takoto nei, kia whakamanahia ētahi atu, kia kawe ai tēnei kaupapa whāngai te reo ki te katoa, mai ngā mea nohinohi tae noa ki ngā pakeke. He kōrero i kawea haeretia e te kuia i roto i ana hīkoi, ā, ka mau tonu i roto i ngā reanga whakatipu. Irina Smith, Te Karere. Kua ngū tōna reo, engari ka tōiri tonu ōna akoranga ki ngā pakitara katoa o te ao. Koirā te kōrero nui i rongohia i te kura reo e tū ana i tēnei wiki ki Te Papa Ioea. Ahakoa te awhero nui kia tae ake te kura ki te tangihanga o te heikōkō, i riro kē mā rātou mahi whakatairanga, whakanui hoki i te reo āia e whakamānawa, e poroporoaki. Koinei te huna whakaora i te reo. Engari ko te pūtakenga mai o te tikanga nō roto kē mai ngā mahi a te tangata. He kaupapa i nākaunuitia e Kahurani Kāterina Te Heikōkō Mataira, arā, kia ora tonu te reo Māori. Ka noho pōhara te ao Māori. Ka panitia te ao Māori i tērā momo tangata, i tērā momo wahine. Nō reira, ko te heikōkō, te heikōkō tīpapa mai rā i te ihi o tō whare. Ki muri nei tō iwi tangi ai ki a koe. Pupuritia, kōrerotia. Ko ia tētahi o nā kaiako tuatahi o te kura reo, nō reira ka tū tonu te kura reo ki Hato Paora i runga i āna mahi. Ka tangi atu mātou i konei, mā roto mai i ngā mahi whakatairanga tonu i te reo Māori. Koirā te ngākau o te kuia, koirā te ngākau o, o mātou e hāpai tonu nei i tēnei kaupapa whakaora i te reo, ā, nā reira e whakarangatira nei mātou i, i tā mātou tangi atu ki a ia. Engari ko tōna nākau ko Te Ātārani. Mai anō i tōna tīmatana i te tau 79, i pūmau tonu ai te kaupapa ki roto i nā hapori, whakaako ai i te reo ki te tini neronero. Me tā rātou e whai ana, kia kore koe e ngaro, taku reo ranatira. Ko ngā akoranga hei kawe, ngā haepapa hei kawe mā mātou, te hunga rangatahi e whaiwhai atu ana i ōna pararahi, ā, ko te ū tonu pērā i tāna i ū ai mō ngā tau 30 nuku atu. Koirā te wero ki a mātou. Ki ētahi ko ia te māmā o te kura kaupapa Māori. I te mea ko ia tētahi i kaha kōkiri i te kaupapa i nā tau 80. Kua roa ia e whawhai ana mō te reo Māori mai iho, ā, taka noa mai ki ēnei wā. Hoi anō rā, ko te hua o ana mahi, ā, anei e kite mai nei te kura reo. He mahi tahi ia me te māmā o Whare Pāroa Nepe. i nā tau ki muri, arā he tuhi i nā kaupapa o Te Aho Matua mō nā kura kaupapa Māori o te motu. Ināianei ko Whare Pāroa tērā e whakaako ana i nā tauira e hiahia ana ki te mahi hei kaiako ki ēnei kura. Nā tōna kaha, ā, ko te tūmanako, ā, ka oti, ka oti atu i tēnei o ngā mahi kua waihohia mai. Engari, ā, ā, kāre, kāre i a au te, te kupu kei te tangata kī, ā, ko te hiahia, ko te tūmanako me pērā rawa. Ko te waka nā tāu i whakatere, engari ko ngā kaihoe, ko ngā tamariki o ēnei wā nei. Nō reira kei te ora rawa atu te whakaaro, kei te ora rawa atu te kaha o te rangatahi o ēnei wā nei ki te whakatutuki i tāu i tīmata ai i roto i ngā kura reo nei. Kua mahue pani te iwi Māori i a koe, engari ko āu mahi, ēnei taonga kua waihotia mai, kei te mau tonu i nā puanani o te reo. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.